Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonsoir, chers auditeurs et chères auditrices. Ebiankele se afiama la be ha kebele yɔ be Adinɔmase. Enye be album yeye ke to année passée be ha ɖewo ke afiama la sɔ míabe chanson traditionnelle wo be trɔ convertir ye be sɔ wɔ album ɖe ke le très intéressant. Ça nous permet de mía se reconnecter kudo míabe source wo ne míanya míabe gbeɖegbe be ha kewo mía mamawo, mía tɔgbewo dzina. Egbea mle dzi be maƒo nuƒo so Togo be klẽzi ŋuti. Egɔme nyi be journal gã ɖeka ke le Togoa ƒo nuƒo so le fait be 2019 a et Trésor français révélé be Togo sa 55 milliards de francs CFA de produits raffinés na France. Ye mi be míaku nusu me ne míakpɔ bena ɖe Togo ɖo klẽzia tutugbɔ ne Togo ɖo klẽzia fi ke klẽzi wɔn le o. Ye meke le kui o fi ke ga le yi o. Ye nu ke na be kaka ne gbia chaîne internationale aussi, chaîne brésilienne et chaîne israélienne wo le gblɔm bena Togo sana klẽzi voa míawo Togoviwoa mi kpɔ bénéfice na klẽzi wɔn kpɔ. Donc ne mi la tɔ recherche ɖe kpekpe dia mi ɖo la to edzi so organisation gãgãwo woawoe la te prouver na mi be enu ya le dzɔ le xixia me alo nene be nua mu le dzɔ. Donc mi to edzi so Banque mondiale pour voir bena est-ce que Banque mondiale listé Togo si pays producteur de pétrole la. Awo mi kpɔe le funu Banque mondiale mu listé Togo si pays producteur de pétrole o. Mi décidé mi va yi PNUD be si di nyakpɔ ɖa bo listé Togo en tant que pays producteur de pétrole ma. Togo me le listé en tant que pays producteur de pétrole. Togo ŋutɔ tsã me le listé en tant que pays qui a du pétrole. O ɖeke gblɔ ɖe be míabe ressources wo mea wo me listé Togo, wo me listé pétrole si míabe ressources wo. Enu ko listé si míabe ressources woa ye nyi phosphate, clinker, manganèse, bauxite voa klẽzi mu le mo. Donc ne klẽzi mu le me wa nu ke ŋuti wo le gblɔm be Togo ɖo klẽzi o. Fi ke Togo le kpɔ klẽzi ke be le sa me o. Donc mi testé Bretton Woods be organisation kpata ke mi dze fia FNUP, population, agriculture wo mi dze si wo sugbɔ. Mi testé wa kpata be míakpɔ be est-ce que le afi ɖea wo le gblɔm be Togo ɖo klẽzia. Wa kpata wo be Togoa mu ɖo klẽzi o. Enu ɖeka ke mi va kpɔ le PNUD be site ɖe dzia enyi be wo le gblɔm bena Togo nyi edu ɖe ke sana klẽzi voa klẽzia be ga mu contribuer nana ebe produit intérieur brut o. Donc normalement ke mi va ɖo funua mi la nɔ te recherche a voa mi continuer mi le di be mianya ne Togo ɖo klẽzia fie klẽzia lo me ke exporter na klẽzia nu ke ŋuti klẽzi be ga mu le ɖo Togo be compte me o. Donc mi continuer recherche a mi va ɖo afi ɖe ke le très intéressant. Mi va do go article ɖe vɔ article c'est totalement en anglais. C'est un article ke le ƒo nuƒo so enua énergie wo di que les pays africains wo me voa article wa c'est les Américains qui ont écrit cet article. Mais article wa le gblɔ nya ɖe ke efo mi e eƒo nuƒo na mi. Article le gblɔ bena Togo sa klẽzi epea me 947 000 barils le to le Togo voa be mu sugbɔ. Donc article gblɔ nene be Togo sa klẽzi epea mea efiɔ be klẽzi le afi ɖe le Togo. Donc mi trɔ continuer míabe recherche. Le recherche mea à part article wa mi gba va le kpɔ article ɖe kpekpe kpoa mi va do go adzɔ ɖe société ɖe wo le yɔe be Eni Exploration ke nyi société italienne ɖe ke exporter na klẽzi eye ne klẽzi le mia gbɔa woawo la va. Do machine-awo wola ku klẽzia. Wole gblɔ bena en 2010 société wa wɔ contrat kudo gouvernement togolais. Ega mia Damimpie ke nyi ministre ye société wa ƒo nu ƒo na population de Doevi Kɔpe. Wobɔ population de Doevi Kɔpe ye woto na population de Doevi Kɔpe be wokpɔ klẽzi le woabe port woabe funu ye ŋutia be wole dza va ku nene be klẽzia. Population de Doevi Kɔpea ee woawoe nyi population ke wole aƒua ta woso aƒua ta kaka yi Bagida amewo keke ma Doevi Kɔpe le funu. Donc enu ɖeka ko mi gba kpɔ wa le Eni Production be c'est-à-dire ke le gblɔ bena nene ye c'est vrai bena Eni Togo wɔ contrat kudo Togo pour exporter le pétrole be le contrat mea Eni Togo be directeur ŋutɔ tsã so Italie va Togo va do go nya be gouvernement togolais pour exporter le pétrole togolais. Donc enu ame eve wo kpo mi kpɔ article wo nyi le presse indépendante me ke wole gblɔ bena nene c'est vrai bena Togo ɖo klẽzi kaka be Eni Production a wowɔ contrat kudo be woava explorer nene be pétrole a. Mi gba continue nya be recherche wo ye mi va kpɔ vidéo ɖe par association non gouvernementale ɖe ye association non gouvernementale wa e protéger na côte-woe. Donc association non gouvernementale wa eve do go Doevi Kɔpetɔwo, edo go Bagidatɔwo kudo edo go population togolaise ke woɖo Ghana me vɔa wodana kpavi be agblea ye be wɔ enua ee vidéo gã ɖe ye wole ƒo nu ƒo so ɖe ke population le se plaindre bena ne wova le ku klẽzia be yewo magba te tia kpavi o. Population se plaindre le vidéoa me be nene gouvernement va do go yewo 2010 me to na yewo be yewo le dza ku klẽzi kpoa wobu vɔa yewoa nu ke yewo ɖuna ye nye akpavi be adzɔa ye yewo ɖuna. Ne wova le ɖe nene be akpavi be aɖe est ce que wola tu sukulu na yewoa, wola di dɔ na yewoa. Nene Doevi Kɔpetɔwo so le plaindre wa Bagida be fia tsã ƒo nu ƒo le vidéoa me ye be yɔ vidéo ya le fie míɔ togotɔ mi kpɔ vidéo yawo kpɔa nu ke na ye míɔ mi ɖo accès na nene be vidéo wɔn. Donc wowɔe partie ɖeka en français wogbɔ partie ɖeka en anglais ko do go togotɔ ke wole etoa godo le Ghana me wotsina kpavia woatsɔ se plaindre be yewo le di be woaku klẽzi le aƒuatɔ be nene be klẽzi kukua ele dza gblẽ nu le Togo ŋuti yewo be adzɔa ŋuti ye vegɔa be aƒu le avancer. Ne wotɔ klẽzia kuku ye wotɔ edowo me kuku le funua klẽzia ela ɖu aƒua ye ne be aƒua gba avancea fi ke yewoa yewo la vɛ ti o fi ke yewoa yewo la vɛ nɔ à part be po enua gouvernement ɖo susu ɖe so yewo ŋuti. Donc efiɔ be Togo ɖo klẽzi quelque part wowɔ contrat ko adzɔ ɖe be yewo le dza va ku klẽzi wa ye wo averti population be yewo le dza ku klẽzi wa. Donc déjà mi ɖo trois éléments ke le gblɔ bena Togo ɖo klẽzi. Vɔ ne Togo ɖo klẽzia nu ke na ye enua organisation de Bretton Woods wo PNUD Banque mondiale wole gblɔ koko be Togo ɖo klẽzi o. Ye ne Togo ɖo klẽzia nu ke na be nisɔ ke Banque de France gblɔ be nene Togo sa produit raffiné na yo à 55 milliards de francs CFA. Directeur de la BCEAO démenti be Togo sana klẽzi o be o bena o confondre Togo be données kudo Côte d'Ivoire be données yo. Donc mi gba continuer nya be recherche à pouvoir be est-ce que Togo ɖo klẽzi kaka Togo sana klẽzi ma. Ke mi gba le wɔ recherche a Eni Exploration adzɔ ke ye Togo dogo adzɔ ke nyi Italie be adzɔ ye Togo dogoa woawoe kpe gba le ƒo nu ƒo so Togo ŋuti be Togo ɖo deux offshore, deux blocs offshore. Donc deux blocs offshore a wole expliquer be enyi enua ko dona no dza gbɔn klẽzia wowɔna ewa ŋutɔ be e port vi ɖe ɖo ewafu vi ɖe ɖo ƒua be dodome be afi ɖe. Donc be Togo ya ɖo ame eve ye eni exploration abe yewoa yewoe dza va installer ame eve wawo 2010 me alo yewo installer ame eve wawo vɔ. Donc Togo ɖo deux blocs le aƒuta ke ye le ku klẽzi. Donc ne Togo ɖo deux blocs le aƒuta le ku klẽzi ya dzɔ ke le ku klẽzi anyi Eni Exploration ye population tsã wo avertir wo be yewo le dza wɔ nene be nua nu ke na klẽzi be ga mu le nya be compte bo ye nu ke na be kaka ne gbea wole désister wofɔ le gblɔ be awo Togo ɖo Togo ɖo klẽzi o awo yewo le sa klẽzi ɖe kpekpe o. Funu me ye mi gba ku nuwo me mi di sa kpɔa ende va toucher mi le America be site ɖe dzi America be site ɖe dzi ke ƒona ŋpo so. Énergie wo renouvelable wa ele gblɔ nya ɖe très intéressant. Minya be Nigeria enyi premier producteur de pétrole le West Africa. À part Nigeria, Ghana tsã le compétition, Benin gbana. Ele décrier be il y a un marché très illégal de pétrole. Be nu ke le dzɔ, wole sɔ Nigeria be klẽzia sɔ le va le sa le Togo. Oh, enya ke wɔ ɖe ko la te sɔ Niger klẽzi le Nigeria ava sa le Togo. Enua association le préciser nyuie ɖe bena wosɔna Nigeria be klẽzi sɔ dona gowo me, ego kpekpewo me ye wosɔ dona bateau wova sana le enua Togo be aƒuata le funu be woɖe photo hame hame sɔ prouver enya ke ye wole gblɔ so Togo be klẽzia di. Donc nu ke dzɔ, Nigeria nationaliser ebe puits sans yovowoe kuna klẽzi le Nigeria. Ke Nigeria tɔ va konkumea, Nigeria tɔ ŋutɔwoe ple woabe puits. Donc anu la ku klẽzi le Nigeria, Nigeria tɔ ye wòle anyi. Ye mi kpɔ milliardaire nigérien gbogbo ɖe ko kpɔti le pétrole be nya me. Donc yovowo kpɔ be yewo ɖo accès na Nigeria be pétrole wa, wo créé guérilla, wo créé islamisme wo, wo créé ahua ɖe kpekpe ke yovo yawo la gbete créé kpɔa, wo créé le nord de Nigeria ke permettre na bena 40% de la production journalière du Nigeria esina dzona le Nigeria. Wosrɔ̃nɛ sɔ dona conteneur wo me, ego bleu wɔn keme aminɔna wa, wotunɛ ye wosɔ dona bateau wova sana le Togo be plage dzi be nyi business ye adzɔa le décrier nene be business wa ele gblẽ nu le Togo be port ŋuti, ele gblẽ nu le nu sugbɔ ŋuti. Donc est-ce que business wa ke wole wɔ be yovoa le gblɔ be business wa c'est illégal la ye ŋuti ye yovowo le di bena woagblɔ be Togo sana klẽzi o ma? D'abord mi nya be yovowo zãna nene be agbenɔnɔwo. Fi ke mi kpla nene be agbenɔnɔwo le o, mi nya be Rwanda mu sana coltan o. Voa yovowo sɔ rebelle sɔ do République démocratique du Congo ye no ku coltan le République démocratique du Congo a, coltan wova kɔnɛ kɔna ɖo Rwanda ye ne coltan va kɔ ɖo Rwanda, wosɔ dona ʋu gãgãwo me kpoa wosɛnɛ na yovowo fia Rwanda be nyi producteur de coltan. Va Rwanda mu ɖo minerai ɖe kpekpe o. Est ce que nene be nu le dzɔ le Togoa? Est ce que wole ku Togo be klẽzi vɔ wole di be woa déclarer o? Parce que klẽzi wa be gbogbotoa, Nigeria be klẽzi ke wole fi le Nigeria ye wova le sa le Togo be plage adia eye na ye wole di be woagblɔ be Togo kuna klẽzi ma. Le nya be recherche wo ke mea, mi gba va kpɔ be Togo be klẽzi ko le kua, deux blocs à 1000 barils ko be nana par jour. 1000 barils wa mu sugbɔ comparé na Nigeria ko na 15 000, 50 000, 100 000. Egɔme be Togo be production le vraiment vraiment minime. Donc comme Togo be production le minime, mu le rapporter ega ke wo le di wa ɖe ɖe ko le combler nene be gɛ. Donc ale nya be recherche o mea, mi va kpɔ bena il y a beaucoup de journaux de la place, même nya be journaliste bubutɔ ɖe dans les années 2015 egblɔ déjà bena trafic de pétrole ɖe le nɔ Togo be plage o di be Nigeria be pétrole a ele va le ti Togo be plage o di, wodonɛ bateau bateau va sana le Togo be plage o di. Donc enu ke na ye peut-être yovowo le di be woagblɔ be Togo ɖo pétrole, Togo sana klẽzi o, parce que no gblea ne be míaku eme kpɔa, mi la va nya be pourcentage gbogbo ɖe na klẽzi wa, Nigeria yo le sɔe le 40% be pétrole ke le bu le Nigeria eye le va wova le sa le Togo. Voa ne Togo ŋutɔ ɖoe be klẽzia, fi ke be li o ye ne míɔ Togoviwo ne mi di fifi be míadze si nene be teƒea, mi la te kpɔe ma. Donc Eni Production adzɔ ke ye míabe gouvernement togolais dogo en 2010 yo ƒo nuƒo so klẽzia ŋutia eye le gba le ƒo nuƒo be Togo be klẽzia eso Golfe du Guinée me be le Golfe du Guinée gɔme míava ƒo ata kaka so Nigeria kaka va yi Gabon, eso Gabon wotɔ dzi so Gabon be woso Gabon kaka va yi Ghana kaka va yi Niger be klẽzi le aƒuɔ ta. Voa ame sia ame ɖo be klẽzi vovovo si Gabon eɖo gbogbo ɖe ame ke ŋutɔ xɔ wo ame sia ame nyi Nigeria. Va Nigeria tɔa esra va Benin ke Benin tɔ la va kui no kuia esugbɔ. Nigeria be teƒe ɖe srae Togo woa ŋutɔ le yɔ ne mía be enua eh, triangle du triangle du eh, de la eh, triangle na Golfe du Guinée, triangle du Golfe de Guinée. Ne no le yɔ Togo ba ƒute wa wobe le triangle mea Ghana, Nigeria be klẽzi ɖe va, Ghana tsã be klẽzi ɖe va, wova do go le funu voa womu sugbɔ ke Togo la te wɔ production totale o. Donc Togo mu wɔna production totale na ebe klẽzi o, production partielle me kpo mi le pour le moment. Donc ne Togo le wɔ production partielle a, ndeke wo le kpɔ ga ɖo yo sɔ le rentabiliser production. Donc a no te le rentabiliser production, efiɔ be trafic ɖe le ye trafic wa ele so fikɔ ele so Nigeria be klẽzi 40% ke yovowo le di be woabu babu le Nigeria ebe le bu tsã be le va kɔ ɖo Togo be plage o dia ena bena wogblɔna Togo be klẽzi be nyɔ. Ne mi di Togo be klẽzi be nya le afi ɖe kpekpe, mi yɔ Banque mondiale gbea, wola to na mi be Togo mu ɖo klẽzi o. Enu ɖeka koe wola gba te gblɔ kpe anyi be Togo ɖo klẽzi voa Togo be klẽzi be ga mu yina compte me na Togo vi o, parce que à part le fait be Togo le exporter klẽzia, klẽzi gbogbo ɖe ke le tsaka Togo be klẽzia, Nigeria be klẽzi be nyi eŋuti wo te gblɔna Togo be klẽzi be nyɔ. Donc egbea mía kpata mi nya be oui, Togo ɖo klẽzi, wole exporter klẽzia vɔa mi mía nene ye wosanɔ nene ye le ɖo Togo be compte me o. Ega wa mi mía ame ke gbɔ be le yi o. Egba fiɔ ɖe ke ye ame ko le kplɔ mi depuis 61 ans wole wɔ détournement edzo ma do mi kaka mi ŋgba te le gblẽ tsɔn ɖeke mi la te nɔ ku klẽzi le du ɖe me. Klẽzi ke nyi kesinɔnu, klẽzi ke permettre be edu si Dubai wo tu wo egbe. Klẽzi ke kpe ɖe du si Arabie Saoudite wo di wotrɔ zu puissance wo egbea, míawo le Togo le ku klẽzi voa wom le di be míanya be yewo le ku klẽzi o. Ye ga wa mu le kpe ɖe Togo viwo ŋuti o. Wole ku klẽzi le míabe aƒuta ke le gblẽ aƒutawo le na be aƒua le avancer voa mu le permettre na population de Baguida, Doevi kɔƒe, ame ko kpata le littoral a dia, mu le permettre be woatu sukulu, woatu kɔndzi, woana wo infrastructure o. Nene be amewo le se plaindre be akpavi ɖe kpekpe ŋgba le sia me o voa gouvernement le wɔ oreille muette ye ke be le wɔ sourde oreille enua communauté internationale tsã le kpasa wa do, parce que communauté internationale a nene dzɔna dzi na wo wa yewoa ƒle nu le Afrika, yewoa ƒle kpɔkpɔ, yewoa ƒle kpɔkpɔ tellement be mía Afrikatɔ míanɔ ɖua ya susu ke le wa si wa. Ye le vegɔa me ne mi le pompo so ɖe ke le Togo détournement le ɖe ke le Togo wosana nu mi kpɔna nene be ga o ega mu yina trésor public wa mi la gba pompo so enu ke le dzɔ le miabe ministère des Sports, Jeunesse et Sport, spécialement enu ke le dzɔ le Jeux olympiques de Tokyo a. Eva ve me be ko wɔ Jeux olympiques de Tokyo a, woma nuwo na participants surtout sportifs wo ye mi kpɔ be akpete ko woma na woa, Samsung Galaxy yeye ke toa ele me, écouteur ke kpana sa Samsung Galaxy atia tsã ele me. Wona wo go, wona wo nu wluwluɖiwo ke edukpɔtiawo tatu nene be nu na sportif woa. Comité ke kplɔ sportif wo yi Tokyo a, comité le biɔ be bena no sɔ ega téléphone kudo écouteur awo sɔ na wa remettre be mate nyi joueur wo be possession. Ke gba nyi habitude ɖeka le Togo ŋɖe kpekpe ke la nyi dumeviwo toa, gouvernement xɔnɛ le mía si ye ame sugbɔ décrier nene be nu se effroyable vɔvɔ̃ be nu be nyi be mianɔ du ɖe me wona mi cadeau tsã wogba le xɔe le mía si. Voa comportement ke gouvernement wa le zã depuis 61 ans wa, wole do ga le míabe ŋkɔ me, mim le kpɔ ga o. Wole wɔ budget na Togo, mim le kpɔ budget be ga o. Ɖokpo la be yona 50 milliards ministère ya voa mim le dza kpɔ trace ɖe kpekpe na 50 milliards o. Projet ɖe kpekpe mu le kaka kpɔa année prochaine wa ŋutɔ la gba trɔ gbɔ be yewo gana 80 milliards ministère ya. Be nyi habitude ɖe na Togo be edu ke be nya wole kplɔ mi le viviti me ye mi le yɔe be viviti be politique. Enu ke le dzɔa ŋutɔa mim le kpɔe mía nɔvi Togotɔ ɖe ko la nɔ du ɖe me ye enu ke le dzɔ le dua mea, compte tenu na ega be zãzã, ega ko sɔ tuna dua, mi mu nya ɖe ke be le be wole zẽ ɖo wole sa nuwo wo mu le toe na mi o. Fie ga le yi tsã ame ɖe kpekpe mi o kaka yevo ŋutɔ reconnaître be Togo sana klẽzi va Togo be klẽzi be ga mu yina nya be compte me mu yina trésor public o. C'est effroyable, vɔvɔ̃ be nu be nye. Fifia me ke le xɔ ga wɔn, me ke le ɖu ga wɔn. Ye nene be nue gba dzɔ wa. Ema do amewo tellement, ame ko le système ame, ame ko le wɔ dɔ kudo Maison Bleue ou bien Maison RPT Unir ke mi le gblɔa. Ema do wo tellement be même téléphone ko na sportif wo tsã, wobe yewoagba xɔ téléphone wa le woa si. Ye mi wɔ calcul be no xɔ téléphone wa le woa sia, nene wole dza kpɔ téléphone wa no sɔ le dollar mea, c'est 1200 $, ewɔ 600 000 francs CFA. L'euro mea, c'est 1050 euros, presque 700 000 francs CFA. Donc ano xɔ téléphone wa, ne te xɔ 10 le amewo sia, ewɔ ɖe ko ewɔ 7 millions. Donc no sɔ téléphone wa yi Lome, no va ese ŋutɔ tsã 200 000, 200 000 la, wokpɔ 2 millions. Egɔme nyi be ɖe ko wosɔ Togo sɔ enua entreprise ye míɔ Togoviwo míawoe nye esclave nɔ le entreprise wa me, parce que womate na nua me, ame mate na nua me o la be axɔ nua le ame si o wole na amea nua parce qu'il est participant, il est joueur, ewɔ nu ɖe ye be mérité ŋuti be va le funu va mi be miaxɔe le wa si ye mu nyi tutugbe wɔn ke Togo be avion ke gbã le Kaminda. Ami ɖo ŋku avion ke gbã le Angola ke fédération de football va tu fɛa na famille wa. Ame ko sɔ ga na be ne sɔ na famille wa, amea si ku ga mu tu fɛn ɖe kpekpe na famille o temps mea Android va bɔ ye amewo wɔ vocaux, vocal ɖi sa le réseaux sociaux di, vocal ɖi sa le miabe téléphone me ke famille wo le fɔnviwo le ɖe kuku be ega ke fédération de football, Fédération africaine de football tu fɛ tutugba, Fédération africaine de football tu fɛ na avion ke gbã etu fɛ na ame kokuwo be famille, ega va enua ministère de la Jeunesse et Sport. Ame ke nyi responsable la enɔ ga di ŋusɔ ga ɖe kpekpe na famille o. Fédération ŋutɔ de football gãtɔ ŋutɔ ke couvrir football be ŋɖe kpekpe le monde a, etsã gba va na ga be ne woasɔ na famille be nyi assurance be ga ɖe ega wa womusɔ ga na famille o. Enya na anyi kaka kpoa enya kpe gba va bu vim e kaka ne gbea ame ɖe kpekpe mu nya million million ko de kɛsia fie ga wɔn to ame ɖewo lia woabe woku, amewo ku, woatɔ ku le nya wɔn me. Ɖeviwo aɖe me ke le dzakpɔ wa di o. D'abord mi nya be nya be affaire sociale a, ga ɖe kpekpe le compte me, wokana ga nana wo vɔ woawo wɔna dɔ ɖe kpekpe o. Fie ke le dzakpɔ orphelin wɔn di o. Togo ke mi lia nene wole kplɔ mi le Togo be dua me wa, wole kplɔ mi ɖo ɖe be dignité ŋutɔ tsã ŋgba le mía si le dua me o. Sɔsɔ egɔme nyi be kpɔkplɔ ko le wɔa, wole wɔe be woaɖe ame agbetɔ nyinyi le mía me. Ame ɖe kpekpe o ma edu ɖe kpekpe me yewo kplɔna ame nene o. Edu ɖeka ko gba kplɔna ame nene ŋutɔ tsã eke wo mi gblɔna be pays communiste wo ŋutɔ tsã wova tati le nene be agbenɔnɔ ŋuti o. Ma gba yi Chine na gba kpɔ nene be nu le Chine o. O ma gba yi Corée agba kpɔ nene be nu le Corée o. Va nu ke na ye míɔ Togoviwoa wole wɔ kudo mi nene, wole do mi si esɔ nene o. Mi trɔ zu esclave le míatɔ míabe du me. Ya ame ɖewo gblɔna bena Togoa, c'est un pays eko gblɔna ma morgue ouverte, c'est une morgue ouverte. Egɔme ne wole Togoa, nu sia nu wuna me. Ne omuku adɔkua, ola ku le kɔndzi parce que no yi kɔndzia funutɔ dza va xɔ infection le. Ne infection mu wo oa, mɔdodo dzi ola ku le. Ne mu nye accident ye o ewo le mɔdodo dzi oa, ende kokoko edo le mɔa dzi, donc dze do me edo enuwo le mɔa dzi kpatakpata ke la tre mettre fin na ape vi o. Etɔngɔa ke nu ke be ma ƒo so ŋuti etɔngɔa ye nyi les bienfaits de la démocratie. Et soni sɔ le míabe réseaux sociaux dzia, mi le kpɔ amewo le xɔ convocation na woanɔnɔ so diffamation be ɖe wowɔ live wòzu ye le live me, wowɔ vidéo wòzu ye le vidéo me, alo gblɔ nya ɖe so ebe famille ŋuti ke ye mu sɔ kudo enu ke le dzɔ le ebe famille me o, alo ebe secret ɖe eto nɔ wòva gblɔe le aƒe live alo ƒe vidéo me. Bon, enu ɖewo le mi yɔnɛ be clash. Fi ke clash atɔe dzi so, fi ke ye clash tɔe dzi so. Au fait, a clash a, Amerikatɔwoe ɖe to no be clash a, egɔme be mi lɔ mia nɔnɔ, mi ɖo puissance ɖeka ye mi lɔ mia nɔnɔ. Ame kowoe tɔe dzia nyi ehadzitɔ américain be rappeur wo. Wova kpɔ bena ne wola wɔ publicité na ɖokowoa, c'est cher. Ne ehawo to fifi ye wo be awɔ publicité na amewo woanya be eha toa, eva xɔ ti tellement be woa ŋutɔ va décider be yeawɔe ɖo ɖe ke réseaux sociaux va to, surtout gamea Instagram dzi wowɔnɛ le. Ye wotsɔ la nyaku nɔviwò mi la gblɔe miase me. Nɔviwò tsɔ la gblɔ nya ɖe so ŋuti wotsɔ la ɖo eŋuti nɛ. Fia amewo la nɔ gblɔm be o ame yiwo le wɔ adzre nu ke be adzre wole wɔ ma. Kpɔ la va be yewobo ɖe ha ɖe to ye ne wole di reponse na adzre ko yewo wɔa vɛ di le ha me. Be nyi nu kaka star gãgã si Beyonce ŋutɔ tsã wodo nu eme. Eva gblɔ be ye srɔ̃ ble ye pote agbandzo le axome ke mi va biɛ se be lé nua dzɔ ɖo me ebo be ne mi ƒle ebe album Lemonade mi la se nyawo kpata le Lemonade be mia kpata mi ƒle Lemonade ebe wɔ ga sugbɔ après va te be emu dzo ŋutɔtɔ etrɔ gbɔ va yi le aƒea me lo mi be ah eyo va miɔ mi ƒle album vɔ. Donc nene ŋuti wo ɖe clash atoe wa ke wowɔ clash kaka ele vrai ke clash va le ya ɖevi ɖewo va copy. Nyatɔ mi nya leke be lia, wova be va nyi nya, be va nyi eku be nya. Ye le fiye tsã gouvernement va tape ɖo nene be nuwo dzi be mu le normal o. Amewo va gblɔ be ɛ̃ yewo sɔ yewo be secret sɔ da ɖo xexe nu ye wova trɔe buzz. Wo la wɔ ŋɖe so wo ŋutɔ ɖokɔ ŋuti mu gba nyi be na ave gblɔ ame ɖe be nya mia tsã la gblɔe la ɖo eŋuti nɔ mia nɔ wɔe kaka amewo la nɔ gblɔ be nuke le dzɔ. Wova trɔe buzz ye nyi be ɖeko Wotsa wola wɔ ŋɖe so ɖokuiwo ŋuti ne woŋu wɔ ɖa ɖe kpɔ o la wɔe amewo la be ŋke tsi wɔ ɖa wɔn ɖo. Wola nɔ biɔ kaka kpɔ la va be a yeɖe film yeye ɖe to ye yeɖe enu ya to ye mi va ple. Be nyi nu ye Amerika tɔ wɔ be nyi nu commercial. Vɔ mi Afrika tɔ mi va copy vɔ mi nya be na nu ke me mi le copy li o. Eŋuti nya gblɔ na be clash a nusẽ ne nɔ asi o ne ya wɔe. Om clashe na be ya clashe o. Ne wodze aklashea, aklashe ɖo nya ɖe ŋuti, aklashe ɖo nu ɖe ŋuti, comme ça ne amea ɖo eŋuti na woa, wòle akpate trɔ retour. Afi ke ye wòle clashe nɔviwò le kpo be yele zui, wòle clashe nɔviwò kpo be yele ɖiɖi kpɔtɔa, mugba nyi clash o. Ela na bena enu kewo mi le wɔ be nyi nu veve ŋutɔ tsã le réseaux sociaux dzi, ame ko ɖo enua message intéressant ŋutɔ tsã, amewo magava nɔ se nene be message o. Réseaux sociaux woa, yevowo ɖoe wosɔ le wɔ nua dodoe. Ne magba na mi exemple a, mi sɔ ke covid toa, yovoviwo nɔ anyi ɖo du, wobu tame bena nuke yewo la wɔ ye yewo la sɔ do ŋpo na enua Don James o, e woabe bourse o. Ye yovoviwo bɔ, wople action gbogbo ɖe na dzɔ ɖe ke do ŋpo na enua bourse américain le fie kaka ega ega e yo egatɔwo wo perdre woabe ga. Parce que ŋɖe be nyia réseaux sociaux ŋɖe be nyia wo créé be míaɖo contact le mía nɔnɔ me, míakpla nu le mía nɔnɔ me. Ne ŋutia ne mi le dza copy ŋɖewo ke yevoa ŋutɔ le wɔa, míabiɔ se be nu ke ŋuti yevoa le wɔe ɖo. Yevowo wɔna nu kpo, wowɔnɛ ku susu ye. Ye clasha ele kaka ne egbe. Seulement, il y a de seulement année passée, star américain grand ɖe ewɔ clash. Ehlɔ̃a ɖo eŋuti nɛ, wowɔe. Vɔa ke mi va biɔ se be nuke ŋuti wole wɔea, wobo ɖe ha yeye ɖe to ye eha ŋuti wole wɔ clash ɖo. Eŋutia mía nɔviwo ne mi be mia clashia, mi sɔe sɔ wɔ business nene yevoa zã nɛ wa. Ne wo clashe nɔviwo etsã clashe wo kpoa, ne amewo be nuke ŋuti mi le clashe mia nɔnɔ kpoa, mia to nɔ be mi ɖe aɖi yeye ɖe to, mi ɖe afɔkpa yeye ɖe to mia va ple. Vɔa mia nɔ zu mia nɔnɔ kpoa, ça ne sert à rien. Parce que le xexea mea, ame sia ame ɖo ebe problème, ame sia ame ɖo ebe kuxe ye womu hiã la va sɔ tɔwò alo nɔviwò tɔ sɔ da ɖe be ame sia ame nese o. Ne ma clôturer magblɔ bena míagba ɖo ŋku mía nɔvi prisonnier politique wo si ɖe ke míawoe gbe mi ɖo liberté mi le gblɔ nya kewo ele dzime na mi le susu me na mía ame ɖewo nene kpo gblɔ nene be nya wolé wo da ɖo prison egbe. Ne mi sɔ Franck de DMK Eya wobe etrɔ poste, ame ɖe poste ŋɖe ekpɔɛ edzɔ dzi nɛ etsã trɔ poste ke be ya postea comme eya ame sugbɔ kpana sɛ doa, ame sugbɔ kpɔɛ, ame sugbɔ like kpɔa nene be gouvernement togolais va lé le ba xome le srɔ̃a ku viɔ gbɔ ye wokplɔɛ da ɖo prison sans jugement. Eŋtia mianɔ ɖo ŋku nene be amewo miasɔ Togo be prisonnier politique kpata sɔ do prière me. Et je vous remercie. Et passez une très bonne soirée. Bye bye. Pa miaɖo ŋku be Cleansi le Togo lo. Wole ku Cleansi le Togo sur deux blocs. Donc ane mi le to Togo ba ƒoa dzia, mianɔ wɔ attention, mianɔ kpɔ nyuie ɖe, mianɔ ɖe photo kaka mi la ɖo preuve be wole ku Cleansi wa ŋutɔtɔ. Bye bye. Likez la vidéo si ce n'est pas déjà fait. Laissez aussi votre point de vue en commentaire.